mata na ikaw? Good evening. Uy, nagmata na. Gutom na ikaw? Gutom? Uy. Gutom? Gutom na ikaw? Joseph! Hi! Hello! Hi! Atchishay! Hi! Joseph! Good evening, my love! Hi! Ash! Good evening, my love! Ay! Nagmata na kay gigutom na? Ha? Ha? Gigutom na ikaw? Oh? Gutom na ikaw? Ay! Buyag na ang my love! Hi! Hello, Pogi! Ang pogi-pogi naman yan! Love, love! My love! Hi, my love! Saan pagtimpla ni mama o gatas nga? Di man ka magpabutang. Ha?